Ronnie. What? I'm Lello. Under the sands. Don't tell them about me. Are you in trouble? No, yeah, I'm in trouble. They will take me from you. No one is gonna take you from me. All right. I don't know where he is. I don't know where he is. Where is it? I remember syrup sandwiches and crime allowances for I don't know. Where is it? So you don't wanna talk? Hey, let us talk. Just put it down, huh? Put it down. I call her Heffany. I don't open doors for. All right, all right. I know exactly where he is. Goodbye. No use leading without chin. Plan. واحد، اثنين. التجربة الثانية. التجربة الأولى فشلت. حنجرب دحين سيلفي. ماري، في شغل رمضان ولا ما في شغل؟ قصة زي الأوادم. يلا again، again. الله يشيلك يا خالد. Again. والله والله ما أستهبل والله. لا تغرقني. اسمعي، ما كنت أصور. اسمع، خلينا نجرب take كذا الحين، شوف. Again. فيني نور ده، حرقت عيوني. ايش لي نور؟ بنظف الملابس، ريحة. الله يشيلك يا خالد، أكرهك طول عمري أكرهك. ترى قعدنا في سكتش ده من الساعة كم؟ بعد المغرب دحين الساعة كم؟ الحين الساعة 2.